It's very surprising when Good morning, good afternoon. Please help me to share the video if you are coming. Sarah boyfriend, the one wey Sarah gather swear oath together. So na dey talk now, make una listen. Meanwhile, if una dey come, make una help me share the video. Share the video for me, okay? This day to get people on the right track. Na Sarah boyfriend. There was a 15,000 pound. There was a 15,000 euro. The one wey two of them swear oath together. Wey come be say the thing come leak. Issues. Una dey listen. And now, a lot of people are saying so many things that Sarah I'm really happy about. If you are just come, help me to share the video. And then there's a guy that Sarah spoke to. I think his name is Best or Best of one thing. I don't know. He's one of those guys. And he was saying on December, 6 months and things like that. Let me advise that very guy. He looks like a traditional person. He looks like someone that understands, someone that has wisdom. Talk to Omozuo. Omozuo. How old is he? How old is she again? I think it's 34. Yeah, it's 34 years old. Girl. To talk you into things that you don't know about. I say they do. You know, I think it's a shame on you. That's number one. Number two, I believe you understand the video that went out one certain time. I just watched it. Someone sent it to me. You know, I believe you came from Benin or Edo. I know say people go dey ask say which voice recording be this. Na Sarah boyfriend, that guy wey him with Sarah swear oath together. So na the boy come dey talk him own side of the story, how everything take happen, how they take share the oath wey him with Sarah share together. So meanwhile, if una dey come, make una follow me share my video so that other people go know say we dey here. So Sarah boyfriend wan talk. No, since then, na only Sarah dey come live video, dey talk, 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 talk. So her boyfriend never see time to talk. Now, her boyfriend don talk. He don send message to Sarah and Omozuo and the rest Ozuo people. You dey there? You no carry juju go kiss Sarah. I think the thing go front. When Sarah was insulting people's children, I believe you understand the video that went out one certain time. I just watched it. Someone sent it to me. You know, I believe you came from Benin or Na Omozuo, na this guy dey talk to, so Omozuo. No, so Omozuo just carry the matter put for head. Insulting your Oba. Abeg, this boy, no talk to our great king anyhow. No just carry your mouth. No be we say mo two of una go dey do nonsense. So no carry your stupid mouth go that side, please. If you want dey talk, just talk, go where, go straight to the point. You dey there? You no carry juju go kiss Sarah. When Sarah was insulting people's children, you dey there? You no carry juju go kiss Sarah. Na Omozuo him dey talk to. When Sarah wan pay me money go kill Oyibo. Una hear that one? Sarah pay this guy money make he go kill Oyibo. Una hear that one? Sarah pay this boy money make this boy go kill Sarah Oyibo. Sarah. Sarah. So you pay your boyfriend money make he help you go kill your Oyibo. Make he help you go kill your Oyibo, Sarah. Death. You hear the story? Or you change am? I tell you something. You no say nothing bad about me, oh. Please help me to share the video, please. But I will tell you, no use another man brush to brush your teeth. If not, the soil of Benin, of Edo State, I go judge you. Help me to share the video. Na Sarah boyfriend na dey talk. So Sarah boyfriend. Let me move to Una dey hear? Enogie. Una dey hear the video? person. Man wey dey talk the truth, wey dey He say Epa Enogie na better person. Na only him dey talk truth. The blessing for your work. He say may God bless Epa Enogie for us. Amen. You and your beautiful wife, I greet you. We greet you. You see your two children, your twin, when Sarah dey insult, leave the story for me. No saga Sarah again, leave am for me. You see my boy na twin. Na that one, na that one, you be like you like there. I don discuss with am. I don discuss with am. So now I go work on Sarah. So what you want do now? I want when anything I come out to talk about Sarah, I go dey pray for am. We're gonna say it's Wetin you hear mwe bug be Sarah when ma mwe say yo. He say he go swear for Sarah. Say make we dey say he say. Okay. Adebono here gbe. Make una me share the video. Tina, I see your work. More greetings to you. Mommy love. More blessings to your work. Let me go to Frank. Frank, oh Frank. Oni nu dan oro nu susu. Ni ba boy la wegbe. Abeg make una help me share the video, abeg. Make una help me share the video so that other people go know say boy to learn. We dey here. You guys should help me share the video. Na Sarah boyfriend na dey talk for this audio now. So he just dey explain to us how him with Sarah take meet, how Sarah take swear oath give am. He just dey explain to us all everything wey he get about Sarah. Please, you guys should help me to share the video so that other people go know say we dey here. Because if una no help me share am, people no go know say we dey here. Please, please, please help me to share the video. So meanwhile, let me share myself first. Let me just share myself to my Facebook. Please help me to share the video. Share the video for me, please. Sarah Igbeoho, you see you. Now Oyibo house, now you say you dey now. You dey Oyibo house and you still dey carry your smelly kpekus. Still go dey give man. Shame on you. Now una go come social media now say I chest am. Na me dey chest am. Wetin you dey chest? No, no worry. Wetin you dey chest, Sarah? Why chest? Shame, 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 shame on you. Shame on you. You never even see the boy for face now. You don run, use your mama head, go swear oath. You never see the boy for eye. You go swear oath with your mama head. Because you know, no respect. Una no fit get respect for una mama sef. Una no fit get respect. So una fit dey use am dey swear anyhow. Because if you get respect for your mama, I no see reason wey man wey you never even see for eye, you come begin dey swear oath with am. It's bad. Oh. You come dey swear oath. My people. Okay. Make we play the recording finish. Go see start for the starting again. Not the okay. No saga Sarah again, leave am for me. You see my boy na twin one die. I discuss with am. Then I go work on Sarah. So what you want do now? I want when anything I come out to talk about Sarah, I go dey pray for am. We're gonna say it's He say he go swear for Sarah, make we say amen. But I no go see the pikin carry. He say Sarah go get belle, forever belle, but pikin no go dey inside. But we go dey see am say e get belle. The belle go dey big, dey big, but pikin no go dey inside. He say make we say amen. Abeg make una dey write amen now. Abi wetin Sarah dey do for this social media, una like am? When Sarah go come out dey bully children. He say he go give Sarah belle, but that belle, pikin, you no go see the pikin, but we go see am say e get belle. to Frank. Frank, oh Frank. Hey, Toto boy. He say Frank na uwe. Boy to learn. Uwe, wey na wamuwe. You go call people, dey deceive people. SC. When I see, where I come from, I see. They call am. When I see. You start the work very good that very day. I remember that day. And you pause. Somebody called you. That person wey call you dey for Sarah, dey call Sarah all the time. That person wey you talk to, you dey talk to Sarah, dey discuss with Sarah, come back to your own show, and she know say, he know say you and Sarah get issue. Why come talk for the matter? You and Sarah dey talk. No, na two get issues. Yes. Saga, yes. Why did Sarah call you again? Sarah dey go all platforms. Everywhere you see Sarah there. Anyone talk about Sarah good, Sarah go jump in. Go see big thumbs up. If she no dey afraid. Na take am dey play. Small pikin, 34 years old, dey use all of una dey play. Wey get four breasts. For social media. Two for armpit, two for chest. Na dey clap for am. Please thumbs up the video for me. I no insult Benin women o. I no say if you wan find man, make you no see man. No say man no find you. Other people go know say I no go do twinkle twinkle little star. I no be Santa, Father Christmas, no. I came in peace. And Sarah bring me come outside. Make una ask Sarah, why you wan give this boy 15,000 euro? People, boys no dey for Spain. Abi she no dey talk to Chester. Why you no carry the 15,000 give Chester? Una go ask question, why Sarah sign, why Sarah take oath under 3 days? Wisdom. Wisdom. He say make we ask Sarah why Sarah take oath under 3 days. I dey come, I'll come ask her just now. Wisdom. He said people share. I no dey kill person. I never kill person before. I came from a very, very wealthy family. If una no know, make una know now. So, I no like to call you Osho Proudmore, but I'll call you. I don tell you before. But I'll call you Praddy, Osho Proudmore. Your work, nobody go take am from you. Anybody wey put sand sand for your garri, that person no go see garri eat. Even sand sef, they even put for garri sef. The land called Benin, the Edos. May God bless una. The bad egg inside. We, wey no come from Edo, we go expose them. It's very simple. I no be Benin boy from Delta State, I be Itsekiri. So if you wan bring my name come outside, say 7 days, 3 days, 4 days, 7 days, 1 day, 1 day, listen to me. There's a word for you, Mr. Man. You no insult me o. I appreciate that o. But for you to not to listen to me, you come dey talk about 7 days, you go cry blood, blood this, that. Listen to me, wisdom. I dey see you, I dey follow you before. Just yesterday when I wash, I tire for you. I no go tell you lie. You act very shy, the small pikin dey control you. If you know wetin Sarah wan do, you will run away. No use another man brush, brush your teeth. Sarah pay this guy, make this guy go help am kill. Whatever you try to do, na this guy talk. I go replay the voice record now. Yeah. Die. Na me talk am, Pharaoh Kun. Let me tell you, I dey tell you now, whatever you try to do, the soil of your land will take you. Because if you fit stand up as a Benin man or Edo man, fit open mouth dey talk, when this small girl dey insult, put leg curse on people's children, invite your friends and you back that kind of person up, the person still dey insult the Oba. Oba of Benin. The Oba of Benin. Our great Oba. Is the Oba of the world. Dey insult her. You wey be traditional man. Who dano? Na bad head. You dey back that kind person. You no know say the soil of the land will take you. Don already take her. That is where Emezuo. Let me move to Sarah. Sarah. That is where Emezuo. You see how you dey house to house, na dey do video. No get one permanent house. I won't say your land now because obviously you can't go there. That is for sure. You tell me with your mouth. Do live video. So your own, I'll give you the land of Spain. I go take you. I dey wait. Your story. I'll dey Spain anytime from now. You see my DP. A little ways for Spain. You'll be surprised what happened to you. Nobody go beat you. Nobody go fight you. Na you and your Igbo na get issue. No be me o. I no dey kill person. I am not a murderer. Nobody go send me go kill anybody. I don look out from the A to the Z. So many girls from Edo State and other states, not just Edo State. When they wan leave Oyibo, Oyibo go die. Go collect house. You no fit leave Oyibo wey put you for house in peace. No. They must wait. In peace, not in pieces. They must wait make the Oyibo kpai. If the Oyibo no kpai, they no dey go. Use am wisely. I don first talk am this morning. Say na she go kpai for that Oyibo. You go grow. You don't have to kill another man papa or another man husband in future because of greed. Ayo bowu. People don't want. Ayo bowu. Ayo bowu Sarah. Ayo bowu. Abu dani re social media. E Sarah ve e Vera. E Sarah ve Vera. So you go pay this your boyfriend wey you with Agada swear oaths. Make the boy help you buy Oyibo. Sarah, you no get hand to work. Sarah, you no get hand to work. Make you go find your future all by yourself. The Oyibo man never reach your age before the Oyibo man start to dey build a future. You come corner, you want kill am, Sarah. You don dey pack different different drug dey give that man. But the man no die because the man na strong man. So now you come pay this your boyfriend. You come pay this your boyfriend make he help you go kill am. So this boy come say no go gree. So now ukamuka come enter your body, Sarah. Sarah, ogwonga gbue. Sarah, go use your hand. You get hand. Go use your hand work. Leave Oyibo man because we know say you no like the man. The man no go die for you because no be you create am. The man no go die for you, no be you create am. Sarah, Oyibo, you say you no like Oyibo, you no go comot. Must you kill the man? Sarah, this your voice record that you know say they fit use and report you. Because now this boy na confess am by himself say you pay am make he kill the Oyibo man. You dey give am different different drug make the man die. Sarah, eva bomuwa obiogun ogbue, Sarah. Sarah, leave the man alone. The man get other family. No kill the man. No kill the man. Sarah, you get hand, go work. Go work. You reach to born. Go marry. The man no need children. Sarah, go marry. No be say if you don reach to 43 years, 45 years, you come dey, the pressure go wan kill you. Sarah, you still get small chance. You still get small chance for you to go marry. Sarah, go and marry. Leave the man. You must not kill the man. The man no go die. As far as say no be you create the man, the man no go die. Leave the man before it's too late. Leave the man. You don already marry. Go. This boy wey swear, wey two of una swear oaths together. Go meet the boy. Go meet the boy. Make two of una raise family together. Sarah, wetin pursue you comot for there? Una don swear oaths. Una don swear, or you don use your mama swear the oath. Sarah, go meet the boy. Go meet the boy. Sarah, na you go come outside, you say person na adulteress. Sarah, or adulteress of here gbue. Adulteress of here gbue. Sarah, na adulteress na go kill. Na you go come outside dey shout say person na adulteress. Sarah, adulteress of here gbue. No na when nu yo re ya gbo. But na yourself na you dey do. Na yourself na you dey do. E dey pain you, precious. E dey pain you. Make e dey pain you now, stupid, whatever. Why are you Eh? Sarah, you go come outside, you come dey curse children, you come dey curse. You no get who you never curse for this social media, but you never born. Common monkey, you never born, Sarah. Monkey imbecile, you never born. Sarah, you still get chance for you to go and marry, make you born. Because you know say you no want born for this white man. You don't want to, you no want no family, family no dey there. Sarah, you still get small chance. You are 35 years. You still get small chance for you to go marry and start a life. You get hand to work. Sarah, ashawo no be work. If ashawo na work, you, as you dey work am since many years, you for see something inside. Sarah, wetin you don achieve for ashawo wey you dey work since many years? So many years wey you dey do ashawo. Wetin you don achieve? Nothing. Sarah, na only pants and bra na you don achieve for inside ashawo wey you dey do for so many years. Make you take know say ashawo no be work. Sarah, go and marry and start a life. Sarah, go and marry and start a life. This one wey you dey do so, e no go help you. Small time you go click 40 years, you go expire. You see am say now you don dey get breast for armpit. Sarah, your 2 years ago video, you no get breast for armpit. More you dey grow, more the breast go dey big more. That time nobody go carry you, Sarah. More you dey grow, more the breast wey you get for armpit go dey big more. That time you no go see any man wey go carry you. Sarah, the breast e never too much big now. Go born, Sarah. Sarah, go marry, make you born. Go marry, make you born. No come social media, no come dey insult people, insult children. Dey curse mothers, dey curse married women. Sarah, wetin you dey do? You know, you with your sister, una be bad head for this social media. Una be bad head. Sarah, how dare you pay somebody make go kill the white man? If na another person do this one, you go shout, shout, shout. You go carry the contract for 2 years. Sarah, Ogun na go kill you. Good afternoon, my lady. Thank you for coming. Please help me to share the video. Make una help me share the video so that other people go know say we dey here. Invite your friends. Sarah, so you pay person, make you pay your boyfriend, make e come, make e go kill your husband. Hey, whoa. Sarah, you pay your boyfriend, make e go kill your white man. Sarah, who wan carry you? Sarah, you be evil. Sarah, you be evil. You pay your boyfriend wey you swear oath, wey two of una gather take oath, make e go kill your white man. Sarah, if another woman kill that man, you for see am? If another woman kill that man, you for see the man wey the man come give you paper, give you life? Sarah, make you leave the man. Maybe the man can still give another person paper, because we know say the man no need pikin, and you say you no wan even give the man pikin. Sarah, leave the man. The man don give you paper. Leave am. Leave am, make you go face your own family. Sarah, leave am. No be only you one the man first friend. The rest people, dem no kill am. If dem kill the man, you for no see the man. Sarah, you dey miserable before, you no get life before you see this man. This man give you everything, give you paper. So now, only wetin you need to pay the man back na for you to kill the man, Sarah. Na for you to kill the man. Say if you no come, you wan kill am to collect the property. Abi? Sarah, no be you create that man, no be you be life wey the man dey breathe. No be you create am. So I see no reason wey you go fit still take kill the man. You met it gbe. You met it gbe, Sarah, you no fit kill the man. Sarah, go marry. You don reach to leave this man now, this your husband wey you dey with, because you say you no wan born for am. Only wetin you just dey fight for the man, make the man die, but the man no go die. You leave the man, go settle down with another man. You don reach to born. You be 35 years. You don reach to born. Sarah, before 1 year now, that breast, two breast wey you get for armpit, e go too big. E go come long reach here. Sarah, that time nobody go carry you again, because I no see any man wey get sense carry you with four breasts. Woman na two breast woman dey get. Yo, you get four breasts. Sarah, nobody go carry you again. Nobody go carry you again. You no go see anybody. Now the breast never too much big. Sarah, you still get small opportunity. You still get a small opportunity. Sarah, you go just come social media, begin dey talk to who no talk to you. Dey insult. Wetin come pay me pass for you? You go even dey insult children, and na you never born. Common monkey imbecile you no get. But na you go come social media, come dey insult children. Sarah, you no see your sister children say they need life? You no see your sister children say that they fight for life? Sarah, why you no help your sister children? Sarah, if you help your sister children, na crime? Sarah, why you no help your sister children? You just dey come social media, dey mad, dey craze for social media. Sarah, go help your sister children. Go help your sister children. You need to help your sister children. Sarah, go help them. As they dey Nigeria, so they no dey see food dey chop. They no get better house, nothing, nothing, no clothes. Sarah, why you no help your sister children? Na for you to just come social media, come dey shout up and down. You with your sister, una no well, una dey sick o. Una dey sick because if una carry people matter, una no dey let go. Una go just carry people matter with so much hate. Like say una get personal problem before, Sarah. Sarah, you reach to marry. Go marry, you reach to marry. See you, see your sister. I no know wetin dey disturb una. I no know wetin dey disturb una. Egbe ma huwa. I marry oyibo, I marry oyibo. Egbe ma ye ohiyan o. I dey with oyibo, I dey with oyibo. Egbe ma ye ohiyan. Sarah, egbe hiave oho we. It's not compulsory say if you dey with oyibo. Sarah, leave the oyibo because you dey with an egbe ma ye oho. You don carry all your kpeku share give everybody. Leave the man. Go arrange your kpekus for one place, Sarah. Go arrange your kpekus for one place. I no know why una no dey respect this una kpeku. Na so easy still talk. Why? If una dey with one man, na sin? Say, I just dey with one man. This man, they call am my husband. Without I no share my kpekus give all the whole world. Is na crime? Sarah, why you no get respect for your kpekus? Why you no get respect for your kpekus, Sarah? Why you no get respect for your kpekus? Sarah, go marry. You still get small time. 35 years. Before you reach 40 years, na e go hard o. And by that time, that your breast, e don grow well well. That time, you no go come see any woman wey wan carry you. You no go see no woman. Ugumie, you no go see any woman wey wan carry you. Sarah, wetin dey worry you with your sister for this social media? That wa hin social media now. Ogo hin agbeluwa. Susu wa hin wa bo tun. Wa ma egbe o ke social media. You with your sister, una just dey terrorize social media. Wetin dey worry una? Eh? Sarah, go look for life. Your achievement na pants and bra. Na you get for nothing. Sarah, any other thing dey wey you get is only pants and bra. House wey you dey, no be you get am. Only pants and bra. Property you don't get, you no get. House for Nigeria, you no get. Property for Nigeria, you no get. Yeah, you no get. Only wetin you just get na pants and bra, Sarah. Na there your life end. Sarah, you still get small chance to go build family. You still get small chance now to take go build family, Sarah. You still get small chance. You just see boy, because you see am say e grab, you come say, oh, me think, you go fit strangle the oyibo. You come pay am. You come pay am. Make go kill the oyibo. Sarah. So you pay somebody, make the person go kill oyibo for you. If na another person do this one now, why mu wa wo to, why mu ju go go go, why ya go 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 go, why go go go, you go we la wa gbele social media now. Sarah, leave oyibo, leave am. You must not kill the oyibo before you go. Oyibo know another person before he knows you. That person no kill am. The person see paper, he just want to leave the oyibo with peace. But where to hear, where to hear you here, where to hear, woman na wu ne ko se bo ne hear wu, wo hear wu, wo hear wu hear you here. Uwu se boy, uwu se boy. Baba to a normal man. See your breast. Four breast. 35 year you get four breast. Sarah, you know say you go do operation that day. Eh? You do half operation, a big quarter. Una me kere ya wa me kia kwa, ya ma me gia ya kwa. You do half operation. Sarah. At your age, you no get one pikin. Now, when you want come get the pikin? 35 years, you no get nobody to call you mama. Now, when you want come get pikin, because you no go fit get pikin, they say you get sickness. Yeah, woman, me, me. How you want come take get? But people wey still get sickness, you tell me beer. Some people they get that they born. You no born, Sarah, ya beer. Ya beer, Sarah, ya beer, go born. Go born, you reach to born, 35 years. Sarah, go born. Even though say your kpekus, you get a infection kpekus, no worry, if you get belle, they go, the doctor, they get the way they will take prevent that pikin may not carry the infection. Even though say you get HIV, you get the way doctor go still take prevent am, make the pikin no carry. Go born. Because time go come when you come take dey regret yourself. Oh. 35 years now you never born. Now 40 years now you want come take born, Sarah. You just dey wait. No, oyibo kpai. Go see your friend. Your friend dey 45 years. That one just dey wait, no oyibo kpai. Although oyibo no na we ewu. Oyibo no go die. 45 years, omo ye bi omo kpa. All her mates don born finish. In fact, some don even carry grandchildren. She just still sit down, dey wait, make oyibo kpai. If oyibo no kpai, she no go go. Why una dey always dey behave like this? Our Nigerian women, why? Why? Why una dey behave like this? Una go meet oyibo, meet another person. That person no kill oyibo, but una go just dey so desperate. Una too say una no go fit use una hand build una future by una self. Eh? Una be gold digger. Una think say una no fit use una hand build una future. Wey be so una go just come. Una go say if the man never die, una no go go. The other one dey 45 years. Oyibo never still die. Oyibo still dey alive. I no come know how many years oyibo wan come take go. E just still dey there. Sarah, you dey 35 years, you still get small chance. You still get small chance to go. You still get small chance, Sarah. All those people wey dey call you for social media, they no go help you because those people, they get life, they get family. They no dey tell you truth. Because if they dey tell you truth, they go tell you say, "My sister, make you try get family." Because if you get family, you get children, you no go just come live video, begin come dey mad. Begin dey talk with hatred. Wah, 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 like a dog. Aki, you see person wey go still call you mama. Sarah, go born. Go born. You reach to born. Mama, mama, go open the door. You reach to born. Go born, go born. Ya bie. tie wa ga no ma bie bana. U kekere nu ya sungu. U ga iladian, u do ya, u do a tie bo ne, no, tie bo ne mo. Wo ma me ti bie, you no fit born, even common imbecile, wo ma me ti bie, you no fit born. Okay. You no fit born. Eh? You just see person, you never even, una never see face to face. You don use your mama head swear oath. Meaning say you no even get respect for that your mama. You no respect somebody wey you never see face to face. You no know whether e get odor, e get mouth odor. Because you just see say e get chest, you just run begin dey use your mama dey swear oath. You dey say you denounce the whole. Who tell you say you can denounce oath? Before you denounce, you must invoke your mother grave wey you take swear the oath. I'm on live video, okay? You must invoke your mama spirit before you denounce oath. Please. You must invoke your mama spirit. You must invoke your mama spirit. Who tell you say you fit denounce oath? Shame on you. You are a useless girl. You dey with man, white man, una marry. White, you wear white wedding, una exchange vow together. You come still go dey exchange another vow with another man. Sarah, how many man you wan follow exchange vow? How many? I know say people wey you don follow exchange vow, e go don reach 20. Na only this one na come out now wey we see. I know say e go don reach 20. You follow Igbo exchange vow. You follow this one again. Daki exchange vow. Sarah Evaborian, you know say you no like Daki. No be you dey come outside dey insult Daki. Say Daki no good. So you like Daki cassava. Ogonga gbue. So you like Daki cassava. You wey dey come outside say Daki ma o, Daki no good o, Daki no good o. Sarah, so you like Daki cassava? So you like Daki cassava? Eh, Sarah, Ivabola wegbe. How many men you want man? Which, una see this woman o, na this woman wey get breast for armpit now dey talk to sis. Why the other one na his sister wey abandon five children? In case una dey come here, una no understand wetin I mean. How many men you want follow? How many men you want marry at the same time? How many men? You marry white, you follow share vow. Daki again. You share vow with your mother's grave. Una see, the other one, una share vow for in front of altar for church. Court. Then why the other one you share, una share this thing again for your mother grave. So how many you don do wey we no know, Sarah? How many wey you don do now wey we no know? Because as I just see you now, you just dey swear oath, dey go, dey vow with different, different men. Sarah, you no know say na swear be that. You dey with one, you never leave that one, you go, you dey swear vow with another person again. How many men you want marry at the same time? Sarah, how many kpekus you get? No be one. How many kpekus you get? No be one kpekus. So how many men you want marry at the same time? Now, the last time I checked, na man be dey marry two or three if they want. So Sarah now, only you one dey marry five men at the same time. You marry Oyibo, you marry, you with Daki now, una don marry, una don swear oath together. Una don share vow. Una don share vow together. So, for wetin I dey call am? Sweden abi wherever, where you dey go. I know say that man wey you still dey go meet there, you still swear vow, take a vow with her, with the person, with the man. How many kpekus you get, Sarah? Sarah, how many kpekus you get wey you wan use marry so many men? Upon know how you do all those things, Sarah, you no get money. You no still get money, you still be beggy, beggy. You no fit, you no get money, Sarah. Upon know all wetin you dey do, you don marry many men. You don share your kpekus, give everywhere. you no still get money. If you get money now, say na because of money na im make you dey do am. But you no get money. You no get money, Sarah. Sarah, who, you with your sister, who do you this one? Who do una this one? Because this one no be ordinary hand again. You with your sister, who do una this one? Awuwa e, awuwa e. Tomo no mu ebo gbuwa. Because me want wetin ya wa mu ebo gbuwa. A mu ebo gbuwa. A mu ebo gbuwa nana me wetin wa ye zuo zuo un dan wa hia mu ebo gbuwa. Sarah domo no mu ebo gbuwa ni ba bo la wa egbe ba gbon. A mu ebo gbuwa. Abi ijuwa no, ijuwa nuwa we ne gbe oho, be imi no jewo do. Any small thing una go call on, una dey use am dey swear. Abi ijuwa gi o gi kpokpo wa na da un dan wa hun. Eh? Sarah go just come live video wa go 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 nu go me la we gbe ba gbon ni ba bo la we gbe. Obi un dan. Obi oji. Your papa dey Nigeria, you no fit take care of your papa. You never even take care of yourself finish. You no fit take care of your papa. But if na another person, you come live video, you come talk, talk, talk. You go insult the person, insult the person, insult the person. You go, you with your sister. Say that if you be better sister, can't you, you no fit help this your sister children? Don't ma gbon we wa we hin, you be better sister. So you no fit help this your sister children. All those your husbands wey you dey follow dey swear oaths, you no fit tell one make e help you bring this your sister's children. Or make they gather money, make they take build bungalow for your sister. Eh, Sarah, nemere no hena gbue ba gbon. Nu gbe o. Emere hia gbue. Sarah. Uwa temere, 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 you with your sister. Nu wana o wa ba gbon, avun dan. Avun susu. Ni ba bo hena la wa gbe. Nemere nu wa ta no gbe lu wa nu wa yu hie mere. Ave o wa ve temere uta ukpo gba vu wewe. Ogu wa we wa temere more than 2 years wa ewe. More than 2 years, una no go rest, una go talk, talk, ne ru wa ya tie bo ba e. Eh? So you no dey shame. Just see your breast for ground. E make laba laba. Well, you know say you go do operation that day, do the breast. You never born, Sarah. If you don born now, go see the yes, okay, or bien wa see aye. Only one pikin never come out for your kpekus. You never born. And just see the way you look so old. If you get pikin, I will say na pikin na dey do, omo na leave am. Person wey dey take care of pikin, e no easy. You no get pikin wey you dey take care of. You no get pikin wey you dey take care of. Oh, thank you, my lady Charity. Thank you so much. You no get pikin wey you dey take care of. Woman mo. Woman mo nu gba oge. Uwa, you don old finish. So tey extra breast come dey grow from your armpits. Extra breast come dey grow from your armpits. You no get children. Eh, Sarah? Wa bo twe we wa zun da ye social media. Wa wa zun da ye social media. Wa wa zun da ye social media. Eh, Sarah? Okay, you with your sister, no one come advise each other. You with her, no one come advise each other. Who want advise each other? Wa zun da ye social media. Who want advise each other now? Eh? Who want advise each other? Amu susu. Amu no we are in social media. Why worry ever gbon? Ebo ni ya mu gbuwa unwo nko ma ya kpuwa e. Kusun wa wi alele ya hia. Ebo ni ya mu gbuwa unwo nko e ma ya kpe. 10 wo, aye 10 kpogo twen, aye 10 kpogo we. Cause we wa we are. So that we make na de gbe we are the more. Ne zaga zaga la wa gbe. Isaac, please leave here. No, leave here, please. I'm using it. You can do, please leave. Thank you. Eh? When I finish, I will you come and take it, okay? Let me use it first. Ubego ibe na yon when it fun yen ni. But when me woman mo no we mama. Efo no ine iboro na murore masa when it ye mi yen ni na we no here ku me ka lu efu ne. E ya tie comment ma. Awu dano mama ni re social media wa o wa ba gbon. Otu e wa biele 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 o ma ve ri okpa nu enu bie. O biele filokwa. Wewe wa re o ma mi okpa. O ma mi okpa ve nu okpa no ve we e mama flower na is disturbing me. Ah. O ma ve mi okpa no ve we. O vi me na hin no ve we. Mama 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 no. Error. Error. Why you we ghanele ya kian? Why you we ghanele you dey share your kpekus follow everywhere? Ave ne ku emu. If na another person now, you go say, you go dey talk. You come dey curse that person. Na 12 no be even level, na 12. 5 for Nigeria. No, don't tell me anything. Geh weg, please. Thank you. 5 for Nigeria. Don't tell me anything. 5 for Nigeria. 3 for Libya. 1 for Morocco. 3 for Germany. How many be that? How many be that? No be 12. I be 11. But I'm using it. Yes, I'm using the head. I'm using it. Is it off? Eh? Is off? I'm using it. I have it here. I said I'm using it. Oh, take one minute, one more here, charger. Isaac, I beg, give him. Yeah. Give her, I want to wash my towel also. Go. Eh? Umari okpa not to ever. I remove my charger. I dey come, make I. Eh? Otu ebiele, obiele filokwa. Obiele filokwa. Eh? Obiele filokwa. She come come outside say she get belle for twins. Ekoni ohia slele. I know say you no get. Wa do bobi ane ekoni ohia salo. Oh, salo your weko. The children go burst for your belle. Down, you no even deserve twins. You no deserve twins at all. Vera, you no deserve twins. Nusun guwabo twin. Umameti go twin go we. No twin wa ga we lele ya hiana we dey share because they follow everywhere. They marry. I don't know how woman go just dey go dey marry so many husband. You no go leave one before you marry another one. You get oyibo for house. When he marry, because he go swear oath with another man. No be juju be that, my people. Who dey do that kind thing? Now then they chest am. Now let them dey feed the chest all those dirty things for social media. Who born so many children? Now be them. No be them see the chest and born children, they no train. Now let them dey chest am, my people. Eh? Wa ri yo ho e ba gbon. Vera, I dey come for you. Since you say you no go leave KO family, I dey come for you later. Because I no know wetin that lady do you. Even though say she do you something, it's time for you to let her go. You don really saga her. It's time for you to let her be. Leave her alone. Wa wa yọkọ ẹ ba gbọn. Abi vi je dan ni re social media na. Wa gbe o. Abu dan. Izagazaga huyan lagwa egbe. Izagazaga huyan lagwa egbe. Abe mono keke, mono ma plaster. Mono ye rape bie. 'Cause mono na ma ye rape bie ne, na wey they settle down, bon, no, e no fit be like that. E mono ye rape bie o wa hin. 'Cause era, o rape you e. 'Cause una no dey see am for social media. E mono mo bo wa ye rape bie, riyan je, riyan zuo be social media na. Iya ye zuo zuo. Why worry about gbon? Mona, help me share my video. Thank you, my lady Remedy. Na maduma. Na maduma. Na maduma. Na idiot. Born throway. Person wey fit born nine children throway. Everywhere they go, e must born put. Who know whether na because say she no spend time for Italy, she for still born like two for Italy. She born one for Morocco. She come born three for Libya. She come go born five. She born five for Nigeria before she comot. Na because say she no waste time for Italy, she for still born two there. Anywhere this lady go, she must born there. She must born there. No one no be useless life. My lady Remedy, let me share the video. Let me pull love and like, I beg. Mo una support me by sharing my video. Ave born throway. Eh? The one wey no job, but that one just dey marry many husband dey go. They say if you marry one man, e no good, you go divorce the man. You go divorce the man. You go marry another person. This one, you know, the one wey e first marry, no divorce, e no divorce the person. E just dey marry on top of the man. E go still marry another way. E just dey swear oath, dey follow everywhere. Dey use the mama head. This your own time. See no reason why you go dey use your mouth dey do nonsense. I no get respect for una mama. Your mama don sit down, I no let her be. May she rest in peace. Na just dey torment her, wa torment oviere, wa ga kpokpe, wa ga torment e. Wa ga kpokpe, wa ga torment e. Wa bo bi jue ni wa bola wa gbe wa gbon, ave un dan. Ave un susu. Wa ri yoho e. Wa ri yoho e wa gbon. Zaga zaga e la wa gbe. You be the biggest adulteress wey dey this social media for you to dey with white man. No be only say you dey with that white man, say you dey friend boy. No, you don't, you go sweet, you go do ashawo finish. You still come dey friend black boy, and then you go come outside say black boy, they no good. Black boy no good. Wetin you dey do with black boy? Why you go swear oath? Very terrible, strong oaths that you go take with black boy, and that you dey say black boy no good. Who wey hear man wey dey no guy you go do? Reach hear man wey hear gbue. Hear gbue. Go follow another one. One me wey oh if we no hear ya oh we ye seke seke no go. Obe muladian. Obe mueladian. 'Cause who don ze. You no know how to share. Ewo. Share dey your phone. Something like this. Look at share. This is share. Just press this share. So that is share. Zaka Zaka e la kwa gbe. You just dey life get many husbands. You no be man, you be woman. You get Oyibo husband. You get Jackie husband. You get Ashawo husband. Ewo. Eh? Who does that? Na Sarah does that. Who does that? Na Sarah. Na only one fit chest am. Ashawo, adulterous woman. Wa sung wa gbon. You go say Oyibo no go die. Na you go first die. You go die, leave Oyibo. Since you dey pray, you don dey pay people make dem follow you go kill am. Mi obo ya wu, uwe mana wu ne ye wu. Sarah, uwe mana wu ne ebo, emi obo ya wu. Wa ri oho e wa gbon. Obi undan, obi azen. Omo na ye rape bie. Rape ye ya bie luwa eva, se no wa na ye zuo zuo. Because pikin wey dem use rape born, im mama go dey cry, mama go curse, curse. E go say, "Omo no wa gbe o, omo no wa tungu, omo na o," because e rape no. Gele gele omo ni ga gele ro gele dey useless. Eji ya mo ebo gbe ya cause e rape no. Omo na ye rape bie. E rape ye, eji ya ya bi ona mo ebo gbe ya. E ko ya wa aje, dem dey belle. Wey their mama swear for them. Nene bo wa ye nyi ya hia. No we se ne vera, vera gbe yesi. They say if you wake up in the morning, you dey pray, say, "God, locate me to my divine helper." But people wey wan help Vera, wey wan help Vera take care of these children wey una dey see so, na those people na Vera dey insult. No say e go hard. Agbon a logo, agbon e logo e dey. Agbon a logo e. Ye Vera, ye Sarah. I'm done with social media. No one made the video long too much. They check time, 1 hour. Ave ne hue mu. Wa ri yo hue wa gbon, wa bo e la wa gbe. Abeg, make una help me share the video. Make una help me share the video. She no go. For she no go. Even though say she no even go, but she go still get sense. Na illiterate, she no go. She no go. Which time she wan come take go the school? Eh? Which time? Five children. Five. Five. No be even one. If you say na one, and you say, "Okay, no problem. Na your first boyfriend, na, yeah, you get belle for you come born." Five. Every month, Vera na wa bonbon every month. Anywhere you go, you must born there. You born for Libya, you born for Morocco, you born for Nigeria. Na because say you no spend time for Germany, if for Italy, if not, why we vieva yeva, we left for. Shame on you, useless family. Abeg gbedan. Two of una dey abroad. No be even only two of una dey, una no fit take care of una papa. Na papa still dey deep village. Una no fit born bungalow for una papa for Benin. Why the yoko eba gbon? Abe mo dan. Amu susu. My people, abeg make una help me put love and like. Make una help me put love and like for my video, abeg. Make una help me put love and like, abeg. Why the yoko eba gbon? Giyan, giyan. Imo na ye rape bie. Imo na ye rape bie. Sarah. So you pay somebody make e go help you buy your oyibo. Make una listen to, before I cut the video, make una listen to the voice record again. Before I cut the video. So you pay somebody, Make e go help you kpai your oyibo. Hey! Make una listen. Share the video for me, please. It's very surprising when people don't understand. Na the guy wey Sarah pay be this o, make e go help am kpai the oyibo. Girl called Sarah. Na be this one. A lot of you don't understand exactly what's going on. Let me use So dirty. This day Dirty family. To get people on the right track. There was a 15,000 pound, there was a 15,000 euro involved in this whole old issues. 15,000. Where the 15,000 dey come from? A lot of people are saying so many things that Or they want kill the man, collect 15,000 euro. And then there's a guy that Sarah spoke to. I think his name is Best or Best on one thing. I don't know. He's one of those guys. And he was saying that on after December, 6 months and things like that. Let me advise that very guy. He looks like a traditional person. He looks like someone that will understand, someone that have wisdom. For 30, how old is he? How old is she again? I think it's 34. Thank you for Yeah, it's 34 years old girl. I think you come late today. To talk you into things that Na Sarah, Sarah boyfriend, wey two of them gather swear oath. That's number one. Sarah boyfriend, wey two of them gather swear oath. Na dey talk so. Went out once. The boy say Sarah pay am make e help am go kpai oyibo. The Sarah oyibo, Pretty Joy. Na so e say Sarah pay am make e go help am kpai the oyibo. Not just your Oba, it's my Oba too. Thank you. Oh, I don't know why you love me like this, yo. Ah, what a pain. Oh, thank you so much. The Oba. You did it. You know, guys, you go kiss her. When Sarah was insulting people's children, you did it. You know, guys, you go kiss her. When Sarah won't pay me money, go kill Oyibo. Na hear am. Sarah pay am money go take kill Oyibo. Na there now I wan end my video. Sarah pay e boyfriend money make e go kill e first, make e go kill e first husband. Sarah get about 20 husband. Sarah, how many kpekus you get? Pretty Joy, me ask Sarah how many kpekus she get. When she just dey marry, marry everywhere. The last time I say, if you marry one, e no let you go leave that one, you marry another person, abi? But this girl go marry one, no go leave that one. E go still marry another one, on top of another one, on top of another one. Pretty Joy, help me ask am. Ask Sarah how many kpekus she get. The last time I check, na only one kpekus o. Na only one kpekus this girl get o. This girl don marry about 20, 30 husband. Hey, my people. This girl don marry 20, 30 husband. 20, 30 husband. Sarah Wokpa. Eh? My people, I wan come dey go. Be like say the video, make the video not too long. Make I dey go. I will come, I will be back. I will be back. Make I come talk to Vera. Vera the Boncho way. Vera the Boncho way. I dey come. I dey come. Osase, AKA First Bank. Why all children useless like that? Na rape, rape. Na rape e take born them. Pikin wey dey use rape born, na so e dey useless. Na belle na the children dey. When the Osaze, wey Jumbo Osaze rape him mama, na him mama swear say, as you give me belle so, as I get belle so, emona, ogun ga gbeluwa o, waga sagbon, o wa hian useless, iji yan mo ebo gbe yan. A rape na rape. Na rape. Their papa rape their mama. Eji ana mwebo, ana mugbiri e, or reko. Yes. Their papa rape their mama. Iji ana mwebo, ana mugbiyan. Reko. Yeah. Na rape. Omo na ye rape be na so they useless. E don full everywhere. E don full everywhere, my lady. Don finish. Justice, oh! Justice for Sarah Kpekus. The fashion Kpekus, we need to give her justice. In fact, you no need justice. Don't hear sungu. Uwe ni o keko nwa aladia uwe. Uwe ni o sungu. Iba bo hia la Sarah gbe. Omo na ye rape bie. Eri ya je. 'Cause iji ya mwe bo gbe ya ni ya reko. Iji ya mwe bo gbe ya. A rape, na rape. Na him mama take born them. That is why they are so useless. The two sisters, they are so useless. Na rape. My mommy, Pretty Joy, be like say I will come dey go because we don dey here since, you no quick come. But I will still come back, make I come give Sarah. Because as I see this record, I say make I come plan for now. Whether una never still hear wey the Sarah, the boy, Sarah boyfriend, wey two of them gather swear oath with him mama head, with Sarah mama head. They swear the oath with Sarah mama head. So now the boy come confess say Sarah pay am make he go kpai the oyibo. So as I play the record, I come say, ah, wetin I get if I no bring am come here? I need to bring am come. Make if even though say na my lady Pretty Joy, make she must hear am. Na say make I come play am o. But later, na trust me na, I go come give her Vera injection. I go come injection ikputu. You see that nyash wey be like ball. He make here, here. I wan use injections. Yeah, saloy. Make the ball. That in neck wey be say something dey. Yeah, me. I wan use wetin they call am. Here, yeah, be no. I go cut am. Use this thing. Yeah, biene yakwa. Vera, me denu we. Since una will say okay family eh, KO family eh. Emi no gwa we yo we nya kpokpokpo ni ya do gbele yakwa. Onisa we no yeve ne iye le kute ni. Iya ye ni ya, I go use something shook all of them throw away. E Vera, emi mi an we mo zepe. But make una help me share the video so that if I dey live, people go come. Because if ya gbe e Sarah, e Vera gbe. Iga gbe Vera gbe. Nana me we ije era ona rape ije na mu ebo gbe. Oh, emi no popo but ma. Pretty Joy. Na we born them. Since na we cause them. Eji ya mu ebo gbe. Eji ya mu ebo gbe. De ya gi zun, de ya gi guni ya buji ya ve imi. Abi Pretty Joy lie. Eh? Iye gi sun guni ya buji ya ve imi. Okay. I dey know. Na bye bye. Mona help me share the video. Put love and like, okay? Help me to share the video and put love and like. Na bye bye. Oh, bye. I love you all. Thank you guys for the support. Thank you, thank you for supporting me. I see you all in my next video. Bye. In the evening. Bye bye.